Muna launay, good morning. Good morning, Brian. Good morning, Sarah. Naragsak kayo mula tatangal daw. Dapat lang. Mamaminsan ti kasariyo. Malaksid agbinakkel kayo to, diyo mo na nga matay. Di to may sakit. Isunto ti maipidwa na ti agkasar. Ngamhaan ang mabalin. Dahiti nga aldaw, para kanyayo, pinili yo dahiti nga aldaw. Iso ko matirumbang nga kararagsakan nga aldaw, iti panagbiagyo. Iso ko dahiti nga aldaw, ti para kada kayo. Nasimpam ta ko rimatmat mo. Tag-konpisar ni Sarah kanya ke, idito maliyaw ka dandani ak nasulag, tapaya nagatitidog magangtaan nyo agin inikat dan ti ko rimatmat. Dandani makasulag ti katidog na tatamatintinnagan, ya? Diba ulit nagtata ko mga aldaw iso ti kararagsakan nga aldaw iti biyagyo nga agasawa. Iti kumakantayo tatake iso deja gloria iti Dios ti kangatuan apaya agkalaysa kayo. Anyaman tinapalabas ni Brian, anyaman tinapalabas ni Sarah. Tatata idaton nyo kini Apo Dios daytoy lipatin nyo amin pangabarwanin nyo kasla as if kasla ison ti maudi nga aldaw ti panagbiagyaw. Awang kumamat ti pumusay kada kayo aging damdama. Ta-enjoyin nyo dahito nga aldaw. Ta-masapol day jay. Kasjay ti biag tayo. Aging ganan to, aging ganan ti sumarsaruno nga aldaw ti panagbiagyo. Dapat siraragsak kayo. Haang kayo nga, umay agkalay sa tata. Tapno, kalbaryon to laang. Purgatorio nga agnanayon to biagyo. Agawid kay laangan. Intay la, istayro nga balunan dagita pinartiyon. Adupay ka nakaiyawid din, di dinaratan datam. Sigurado na. Adupay ka nakaiyawid nga tan. No, ti plano yo ka, umay kayo ditoy, umayo awatan dito yung sakramento, sa timod la panggap yo ka, agririri, agap-apa, agtintin ng sit, agpinpin nasaw. Suffering to, mula ti panggap yo nga panagasawa, ibabawi tayo laangan, ng pinalpas. Bayan nyo, dagita imbayad yo, kadagita bulong ti kupkupiyas, kada ko nga umay da intugkal, ito kadaliddagtan. Tano dahi ti plano yo, awammat lang. Dapat dahi taragsak yo tata, mabalin nga agnanayon. Da kayo ti main aktor tata, aging gana ti unos ti panagbiagyo, main aktor kayo. Nagpindas ti mo nang maibasa na sa harapay tinagan na. Anya ti kunan ni Tobias, pinilik ni Sarah saan aga po iti derep. Naglagi pang data Brian. No derep lati kayat mo kin Sarah. Paman nga naganak data losyang ton. Nakitaan nyo dagita ni kakaasidan nga mang papapintas, alo, da kurit-kurit nga rupa da. Agtupulton. Ay no, aganak ni Sarah sigurado agbalin to kasla kuribot kadakkel day ta. Kano derep lati berberukam kanyana, after nga naganak, may sadwa talo, ayan nanto pa iti derep mo kanyana, awanton. Kunana ni Tobias ni pinilik ni Sarah saan aga po ti derep. Haan nga ayat ti derep. Hoy, da kayo nga lalaki, haan nga ayat ti derep. Derep. Amoy ti last. Pangsamantala. Ngamhaan nga ayat. Makadadael ti pamilya, makadadael ti panagbiag. Kano dahi laang ti panggap mo Brian, derep laang, ay ibaga awang pa'y makatawon adata. Kunana nga ron ti panagkalay sa 18 months laang honeymoon. After marriage, 18 months honeymoon. All the rest, anton nga honeymoon. To the moon taon. Ingkan di bulan ko ng taon. All the rest, kunana commitment. Iso nga si Brian, tatatagkalay sa kayon, timang tiragsak ka, haan nga di jay kaado ti kwarta nga maisarek mo dito pagtaangan. Never nga kabaulan nga sopapakan ti kwarta sa nikwa ti ragsak yung nga agasawa. Uray si Kasara.
Haan nga magatang ti ragsak ti pamilya. Uray kas ano nga kadakkel ta kitain nyo, agtrabaho kayo man, ag-business kayo man, or whatsoever, haan na nga masupapakan. Uray posisyon, uray na adakam nyo itigimong, onyo pagtrabawan mo na anyaman, haan na kabailan nga supapakan. Tiragsak yung agasawa, iso di jay talek. Norumwar ni Brian, sinanaman ni Sarah nga agawid asidadalos kinaragsak. Norumwar ni Sarah, wano mapanawan ijibalay da, agawid ni Brian, asitatalek anapudno asiraragsak. Uray kwartayo amin a kwarta, no agduduan tumutla di jay maysa, awan tumutla ti mama ay na, ibagak kada kayo. Mabalinti pansamantala nga kunatayo nga nagbalaygi, anya dagiti pansamantala nga nagbalaygi, nakailibas ka na minsan Brian, nakailibas ka na minsan Sarah, yes, han na naamuan, wen, mabalin. Ti ammo tayo nangabak tayo di jay. Ngamhaan to pay laeng nga iso ti umiso. Ada giti pansamantalang ipagarup tayo nga datayo ti mga baaw, siyak ti lalaki, apay, siyak ati masurot, wen, mabalin. Ngamhaan nga iso ti us-us to. Nga meaning ti panagasawa, apay aglablaba kamut paray, apay Andres ka, sa lawasaw, sa ula, dagiti buwakaw dayjay. Ngamhang nga iso ti us-usto, no agkasapulan ta bakit mo tulungam. Pasaw laeng dagiti mangibaga nga, agtrabaho kati unag ti balay, aglaba, kasi aglabaak maamok maglaba. Kada agsagad ipagarupdan nga Andres ka, pasaw la dagijay, ngamhandaan mo responsibilidad da nga agasawa. Pasaw laeng majibabae nga, apay nga umawayak ni alakay ko, sadot kakidi, ay nga magipuros ti manin awang kanniyo. Ngumisitak. Tuladom te karuba main, nagmaksipil sa napan nakiraap na uram tarupa na gunggunana. Taga Salcedo di dyan, ikamang di ayan may. Ay santalos yan sa. No kasapulan, apay nga dayta ti pampanunutin nyo, agsin naranay. Amin nga ang gulat ti panagbiag. Dagitay laeng pasaw ti agkunanghan na nga tulungan ni bakat na di unag ti balay ta, siyak ti boss, pasaw, lastog. Haan nga kasya ti panagasawa. Itib mo tabagim. Ngam aday turok nga teknik kanyang Brian na buyak iti Facebook da itoy. Nohan na ka nga kasasao ni Sarah, palukayam di bombilya ta o rilukatan na ka nga aglukat. Hanam mo di jay. Pairutam di gasol ti uray na langahan nga matiriter ka na. Pag yan ti asin, pairutam ti uray langat. Ti uray tok-tok-tok na madik. Lukatam ma, kasauna kanton. Ngamhang nga iso ti usto day jay. Haan nga iso ti umiso day jay. Anya dagitay, anya pa dagiti pang samantala nga ipagarup tayo, iso ti usto. Mabuybuya yung ta Facebook, mabuybuya tayo amin. Anya ti kastana, agpupungtot ni bagat na, dapalan na ti kwarta, umisa man. Anya kayat mo nga sidaan, sa lawasaw nga balbalatong nga panagbiag dayay. Haan, mabalin nga pag-aayaman nga buybuyaan kada content laeng dayay. Agpayson samot. Tinsama agas ti muryot ka kwartan sa. Kadagiti babae, oy, dakay nga babae, apay ti agas ti muryot kwarta. Tati kano babae na awang kwarta na agmumuryot. Haan? Uray no adda kwarta, no madi, no agdudwa di maysa, madintulat ta. So inya ti umuna nga aramiden nyo, agsin naranay. Nag-decide kayon, nag-decision kayon nga agasawa kayon, sirkan nyo dato'y nga estado ti panagbiag, nag-decide kayon, takdiran nyo dahi nga desisyon. Da kayo ti main aktor. Da kayo nga dwa. Dagita barkada yo. Nuhaan nga nasaya at data barkada yo. Kisayan nyo, lipatin nyo, apaya. No mangiruruman, under kan sa mo pare, pwede mo maisisyaten. No nagsakit ka, da maitulong na yata barkada, magtataraydan to. At daya maitulong nanto no, da kayo ti ag problema, da kayo ti min aktor. Uray dananang kintatangyo, dagita kakabsat yo. Makatulong danto nga mahanda nga isuda mangbiag kada kayo. Da kayo laeng ti mangbiag ti tungdal maysa. Iso nga ag-focus kayo. Dagita outside force ko makatulong dagita. Kaaruba, katugangan, nanang tatang, kakabsat. Anyaman nga tao ti aglawlaw tayo. No daduma makatulong, ngam no daduma makadadael, ibagak kada kayo. Yung duma isuda ti asungot ti biyag tayo.
Iso nga no, ti aramiden nyo, main actor ka, Brian, ag-focus ka kin ni Sarah. Sarah, ag-focus ka kin ni Brian. No, anya dagiti nakita yung nga nagkurangan, dagiti naganak yu, idi, haan yun to nga ipaki-challenge kanya yo, haan yun to nga ipari na iti pamilya yo, no, agbalin, no, agpamilya kayo, ipakita yun to nga nasaya at ipatanurin nyo ang pamilya, haan dan tumat nga aglulwa kang maudyanan, nagaputi kinakurang da. No, anya, no, nasaya at ipakita dagiti naganak kada kayo, tuladin nyo dayjay, ituloy yo, ad-ad dapay nga papintasin nyo. Brian, may salati ikasar mo, wan? Nila Sarah niya. Sarah, may salati ikasar mo, wan? Sisiglat ti taga dinaratan. Sisiglat ti taga swagayan. Ngamaha nga di jay. Hanyo patpatsin dati ibagbagada nga kasla sexy kalaangan pare kasla ipakita ko matikin na lalaki ka masapol nga adamag kula sisi sa lawasaw dayta. Sinal sa lawasaw nga biyag dayta. Awan ti maitulong na dayta. Haan nga mangabak dayta. Anya ti balay giyo. Di talakyo. Anya ti ragsakyo. Di pa nagkaykay sayo. Di talentalakin pa nagkaykay sayo iti tunggal maysa. Nga awang ko mati masaksak tantiri na. Anya ti masaksak tantiri na. Okay lang no dati agpupudot di maysa. Nagunget. Di maysa met naladaw nagkurangan na. Okay lang dagi jay. Ngam no intentional di jay panang pasakit yung tunggal maysa. Binalak yung suluupan sukatan o whatsoever na niya ti pangawag yung ay ka-intentional di jay mutin atihangan na saya at tinibay panagbiag tayo, haan nga perfect. Brian, haan nga perfect ni Sarah nga asawaem. Addan tulat ta pagkamalian na. Addan tulat ta pagkurangan na. Sarah, haan nga perfect ti Brian nga asawaem. Awan ti perfect nga Brian. Adi jay langit nga tan. Addan tulat ta pagkurangan na. Ngam di jay masapol nga asawaen nyo agraman di pagkapsutan na. Hangkay nga mangberbirok ti perfect. Nanganakak nga rod ti kasar. Kunana dayay ninang nga nagsao. Idinapang kami nakipangan. Nakabaybayag mo day nga kaanta. Nagadupay la programa namat. At atidog pa'y ngam di kasar di programa. Mabising kami nagsao di ninang. Amuyo ti kunana. Ti kararag ko kada kayo. Hangkay to ko mga agap-apa. Nya! At dayamot hanga nagapang agasawa. Umul ang agasawa isaw, magtinugkit na pa ilang tamot Mabalin ayangahan, tattao. Nga mabalin nga uray no ang addahan nyo pa nagkinaawatan, rimbawan lata ti ayat. Han na kahit nga saun nga nagapa kayon, haan kay nga ginin na yatin, haan nga kasjay. Ti masakit tayo nga minan, addahan nga pa nagkinaawatan ka, ay gawin ako inang, kaun man. Amom ti agmotor Sara, ayaan. Ay ni Brian na kaamo na nga ta. May isang istorya di amang ko nga sutilmet. Di antimi. Gapo tayo na ikamang da iti may gisentro, iti kamanggaan. Napangkano nagsilaw, di asawa ni anti iti tukak, ti rabii. Kaaginaw ang ata. Kakaya na di asawa na madalusan. Madimo di babae. Kaya ko nagpunto, nagtalaw ka rabrabi awang pa'y mo ilati silsilaw, idi ken jirangtay ko may sa nga tabla, amuyot tabla. Boy, amuyot tabla. In English, teble. Tableya. Kaya nagtalaw, awang pa'y mo ilang makurkuryente, awang mo silaw, idi nagmaumaw di panunot na, makauawi daw na ito'y antek. Kunanakin ni amang manong, umay nakman itulod, tayo dyan nga rod balay di amang tinagdarakan. Ni, kino nasulom tinagtalaw, di sulwom mo ti agawin. Siyempre, nagadupay lati kulalanti mo kada kapre mo dyan tirangtay. Lan amanong umay nakitulod, han na kano nga intulod. Taapay ako na nasulom tinagtalaw, di sulwom mo ti agawid. Nagalalod ka nga nagawid, awang pa'y mo ilagamin ti solar, idi nga iwarwaras ni Mayoray. So nga, nasipngat pa'y dalan. Ngam inlibas ka no mula day di amang nga sinursurot nga apan kinita no makaawid. So nga mayat no agtalaw sa bagay adu mo tricycle kada pagpaituludan na siguradom no agtalaw ka Sara
nagapukad Jesu agayan, siguro dom di pagpagnaan niya, tayta enti ayanti anya narang tayta enti muli adda agparparang ijay no agtalaw ka arabi. Adda ka pridjay nya. Ha anti ibagbaga na dayjay normal laeng nayon ti biag ti agasawa tatattao kayo nga nasaya addalat nga pa nagkinaawatan. Ngahan na nga kayat nga sa una hangkay nagkinaawatan nan hang kayon nga agin innayat. Rimbawan na lataa. Nayon na amin dayta. Kunayon, gaputahan ni mo ti panagbiagyo tatan ka, awan panubok ti panagbiagyo, imposible dayta, hanga mabalin. Suuten na kay tulata. Maranasan nyo ti rigat, maranasan nyo ti panubok, maranasan nyo ti sakit, maranasan nyo ti hanga panagkinaawatan, ngem nayon ti biag agasawa dayta, hanyo nga ibaga nga perfect ti panagasawa, taawan ti perfect nga marriage. Nga mabalin nga, agbalin nga nasayaat. Ado dagiti agasawa nga nasayaat, ora da pagkapsutan di lalaki, ada pagkapsutan di babae, agbibiyag da si raragsak, taapaya, tulang ngamin di lalaki. So nga no kaya mo ti, ay mayat ti panagbiag na Brian, darsam ti agtulang. Haamat nga day ti solution na niya. Nagaya na nga sa uwan, o agraman ti kinakapsot ti tunggal may sa mabalin nyo nga pagbalinan nga perfect. Pagtipunan nyo. Ken kang runaan na launay, hangkay nga lumablaban nga dudwa, Brian ken Sarah, nalaka kayo nga manag, nalaka tayo nga maabak, na ipagarupyo kakaya yung adwa, ti panagdinanggayo, naan. Dadaulan ti kalaban, amoy ti kalaban, nagpigsa nga dumurog, anya ti idurog na, isingir na ti pagkapsutan ti tunggal maysa, isingir na nagkurangan ti tunggal maysa, no tumangsit di maysa, ibagana mo't nga tumangsit ka, di ti trabaho ti demonyo. Imbes nga ibagana nga kaslaki ni Apo Isus nga pakawanem, agpakumbaba ka, awatem, baliktad ti isingir na. Kaibagak na taga po tagkalay sa kayo, awaten nyo ti sakramento, challenge kanyayo. Hangkay nga lumaban nga dudwa. No agkarkararag kayo i times 3, times 4, times 10 yo ti kararag yo. Hantay kaya ti lumaban dito nga lubong. Masapol nga adda ni Apo Diyos. Masapol nga agtalag kayo keng kuana. Italag yun na inya ti plano yo iti panagbiag. Nanya mo ti pampanunutan nyo nga panagasawa, anya mo ti pampanunutan nyo nga pagbalinan ti pamilya yun to. Nadang mo kami nagiti agasawa ka, basta makakasar lang, apaya, siyempre agbaak mangaminan. Anya nga ti planom, awanan, rinabi mga isyat mo, likliklikam, agis-escape ka ti pamilya, ngam awam mo ti planom, haan nga umiso nga panagasawa day jay. Masapol asarangatin nyo, itinagan ti Apo. Ureen niya umani nga problema, ang tatapanawon ti panagungar, napintas dati kasaryota, panawon ti panagungar niya. Ngam na may mayat manan ta panawon ti eleksyon, haan? Ninang yu agraman tanod. Haan lang nga day jay, panawon ti panagungar, kayat na nga saon, addan tulat tanam na maitibiyag. No agtalag kayo king kuana, ureen niya nga panubok, ureen niya nga sakit, anyaman nga pakarikutan ti biyag, addan tulat ta panagungar. Malasatan yun tulat ta. Katatangarod, gaputa awatin nyo dito nga sakramento, ipaganat-gat ko kada kayo, umuna, talag, hamo nga dadaulan, Brian, perpekam ti panagtalag ni Sarah, saya atom ti panagtalag ni Brian, tawan nga no awanan ti talag ti agasawa, you cannot love somebody whom you do not trust, kunana day jay. Nahaam mo mabalin nga ayatan ti tao, nga haam mo nga talken. No once nga nadadaal ti panagtaliken, ininot nga agpukaw day ta ikarkariyo nga ayaten. Titarigagay mi kada kayo, dagiti naganak ken mga nakada kayo, agtalinaed kayo nga napudno iti tunggal maysa, agbalin nga pagwadan a pamilya. Kasapulan tayo dito'y lubong, ti pamilya nga mangpatanor iti nasayaat nga tao. Haantay nga kasapulan ti pamilya nga agpatpatanor iti problema nga tao, adula una yan. Adula una iti tao nga baka mangparparigat ti lubongon, isong ibagak kada kayo, mangiparang kayo, adu pay laeng ti agasawa nga nasayaat, dayjay kumamot ti maysa nga pagbalinan nyo. Ala,
wedlock kada kayo nga dua, nonyo kabaulan, agkamang kay kinkwana. Manipod tata, agkamang kay kinkwana. Talon-talag, ag-focus kayo. Brian, ag-focus ka ti pamilyam. Sara, ag-focus ka iti pamilyam. Awan ti beruken nyo. Da kayo ti kinigan no anya ti masabayan da iti pamilya yo.